Эфиры информацион рауагъда фӕлгӕсты Азия Плиты Георгий, Уейзер Хорс. Хуссар Ирыстон Национ банк ивгъуыд къуыри рауагъта академик Джусойты Нафийы номарӕн зыгъарӕхца. Се хсӕнадӕмон боны цытӕн республикӕйы сылгоймӕгтӕн ӕстӕм мартъийы ауагъдӕуыд бӕрӕгбойнон изӕр. Скъолагъом ӕмӕ астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты бӕстыхӕйттӕ цалцӕг ӕрцыдысты Гаглойты Аланы бахӕсмӕ гӕсгӕ. Хуссар Ирыстон Национ банк ивгъуыд къуыри рауагъта академик Джусойты Нафийы номарӕн згъӕрхца. Презентацимӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Национ банчы сӕрдар куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ ма уагдонад фӕнд кӕны Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы ӕстайӕм азон юбилеймӕ дӕр рауадзын згъӕрхцайы экземпляртӕ. Зындгонд ирон фыссӕг, академик Джусойты Нафийы номыл зӕрдылдарӕн монетӕйы цытджын презентацийы хайад райста республикӕйы къухдариуӕгад зонадон кусджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ культурӕйы къабазы минӕвӕрттӕ. Мадзалы райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой чысыл фильм, ӕвдыст дзы цӕуы Джусойты Нафийы цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сослан. Уый банысан кодта, банчы кусджытӕй зӕрдылдарӕн монетӕйыл чи бакуыста, уыдон. В августе прошлого года Алан Эдуардович Гаглоев вышел с инициативой выпустить к столетнему юбилею монету, посвященную Нафи Джусойу. В кратчайшие сроки представители Национального банка совместно с художниками, дизайнерами, сотрудниками Московского монетного двора Госзнака выпустили эту монету, и сегодня мы являемся свидетелями его презентации. Сроки были сжаты, однако хочу отметить вот слаженную работу всех людей, которые принимали участие в ее выпуске. Адӕмон фыссӕджы ном сӕнусон кӕныны нысанӕн уагъд цы манетӕ ӕрцыд, уый у фыццаг, ӕхсӕнадон зонады ӕмӕ культурӕйы къабӕзты зындгонд архайджыты номыл уагъд цы манетӕтӕ цӕудзысты, уыдонӕй. Бекъойты Сослан ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ зӕрдылдарӕн монетӕтӕ уагъд цӕудзысты республикӕ расидыныл 35 азы сӕххӕсты ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы 80 азы юбилеймӕ дӕр. Это будет 9 монет, 8 героев Советского Союза, выходцев из Южной Осетии и монета 80 лет победы в Великой Отечественной войне. Это мы планируем к 9 мая и обязательно пригласим вас всех и на презентацию монет. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта ирон зонад ӕмӕ литературӕйы райрӕзтмӕ Джусойты Нафи цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый. Джусойты Нафийы зонадон куыстытӕ, монографитӕ ӕмӕ литературон уацмыстӕ сты ирон адӕмы монон хъӕзныгдзинӕдты иу хай, банысан кодта президент. Нафи Джусойты прожил долгую и достойную жизнь, оставив после себя богатейшее наследие. Его стихи, романы, научные исследования и переводы знакомят нас с глубинами осетинской души, нашей историей, нашей культурой. Нафи писал не только о прошлом, но и о будущем. Размышлял о судьбах народа, о языке, о сохранении традиций, стремясь сохранить и развивать культурное достояние нашего народа. Помимо этого, Нафи Джусойты внес большой вклад в становление государственности Южной Осетии. Он неоднократно избирался депутатом городского и областного совета народных депутатов бывшей Юго-Осетинской автономной области, а также парламента Южной Осетии второго и четвертого созывов. Мы гордимся тем, что наш народ дал миру такого выдающегося деятеля. Сегодня, спустя 100 лет со дня его рождения, мы намерены сделать все возможное, чтобы увековечить имя Нафи, сохранить и донести его наследие до будущих поколений. С этой целью в республике реализуется комплекс мероприятий самого различного характера, включая выпуск памятной монеты Национального банка Южной Осетии, посвященной столетнему юбилею Нафи Григорьевича. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ рауадзгӕ зӕрдылдарӕн монетӕ суыдзӕн зындгонд гоймагӕн кад кӕныны ӕмӕ бузныджы символ, зӕрдылдарӕн уыдзӕн йӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ литературӕ ӕмӕ зонадмӕ цы хайбавӕрд бахаста, уымӕн. Дорогие друзья, позвольте от имени руководства республики выразить благодарность всем, кто принял участие в создании этой монеты. Пусть фарн Нафи Джусойты продолжает вдохновлять нас на добрые дела во имя процветания нашей родной республики. Нафийы хуызӕн зындгонд адӕймӕгты рухс ном хъуамӕ цӕра ӕнустӕм, ахӕм мадзӕлттӕн та ис стыр аргъ ӕмӕ нысаниуӕг, банысан кодта зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Нафий Григорьевич, ну, двумя словами очень трудно характеризовать человека, который входит в так называемую когорту, триаду, которая у нас понимается как, допустим, если мы говорим Къоста, то все знают, что мы говорим о Къостахе Дагурьеве. Если мы говорим Васо, в большинстве случаев подразумеваем, что это Васо Абаев. И сейчас вот у нас в нашей современной истории понятие Нафи, конечно, связано с Нафи Григорьевичем Джусойто. Это, можно сказать, целое явление. Вот понятие, вбирающее в себя вот явление, это Нафи Григорьевич Джусойто. Профессор Битарты Зоя бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн зындгонд гоймӕгты рухс ном сӕнусон кӕныны ахсджиаг фарстытӕм ахӕм лӕмбынӕг хъусдарды тыххӕй. Ӕз бирӕтӕ хъуыды кӕнын Къоста, Васо, Нафи ӕмӕ Шамил. Уыдон сты дуджы лӕвар, уыдон сты Хуыцауы лӕвар. Ӕмӕ уыцы адӕймӕгтӕ, ахӕм адӕймӕгтӕ цы нацийӕн райгуырди, уыдонӕн бар нӕй ӕмӕ дарддӕр ма кӕной уыдон хъуыддаг. Мах та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ разынӕм ахӕм фӕлтӕр ӕмӕ йе ном рох макуы уа. Цӕмӕй йе рох ма уа, рохы монетӕ уӕд цӕрӕнбон бирӕ кӕй ацы хъуыддӕгтӕ кӕй сарӕзтат, уый нӕ. Зӕрдылдарӕн монетӕ Нафи Джуссойты арӕзт у ӕвзистӕй ӕмӕ йӕ номинал у 25 зӕрины. Раззаг фарсыл нывгонд ис Республикӕ Хуссар Ирыстоны герб монетон кӕрты базарадон нысан, цы азы уагъд ӕрцыд ӕмӕ зынаргъ згъӕры нысаниуӕг. Монетӕ иннӕ фарсыл та гом чиныджы фӕстӕ нывгонд ӕрцыдысты рельефон нывтӕ, галиуырдыгӕй ис Нафийы хуызист, монетӕйыл астӕуӕй та судзгӕ цырагъ, куыд сфӕлдыстадон курдиаты рухс ӕмӕ культурӕ размӕгӕнӕг. Паддзахадон автоинспекцийы фӕткъуыри фехъусын кодта регистрацион нысӕнттӕ химӕ дарыны фӕтк ӕмӕ шофырты фӕсарӕйнаг бӕлвырдгӕнӕнтӕ ивыны ног уагӕвӕрдтӕ. Бӕстондӕрӕй Честхъоты Регинӕйы репортажы. Паддзахадон автоинспекци сиды республикӕйы цӕрджытӕ йӕ транспортон регистрацион номыртӕ фидаргонд кӕмӕн не сты, уыцы ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ сфидар кӕной сӕ номыртӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ регистрацион номырты хицауӕн бар нӕй, цӕмӕй сӕ йӕхимӕ дара афӕдзӕй фылдӕр рӕстӕг. Горӕт Цхинвалы цы фото ӕмӕ видеорегистрацийы камерӕтӕ ӕвӕрд ӕрцыд, уыдонӕн сӕ бон у, регистрацигонд чи нӕ ӕрцыд, уыцы номыртӕ рабӕрӕг кӕнын. Уый фӕстиуӕгӕн ахӕм номырты хицӕутты рабӕрӕг кӕнын дӕр ӕнцондӕр у. Паддзахадон автоинспекци хъусын кӕны не мбӕстӕгтӕй се ппӕтӕн дӕр. Кӕмӕдӕйддӕр хӕдзӕртты нӕ регистрацигондӕй ис машинӕты номертӕ, уыдон хъуамӕ иуазы ӕмгъуыдмӕ регистрацигонд ӕрцӕуой. Науӕд та сӕ хъуамӕ ӕрбахӕссой паддзахадон автоинспекцимӕ на хранение. Паддзахадон регистрацион номырты хицау бӕлвырд рӕстӕгмӕ куы нӕ бахатта фӕндаджы змӕлынадмӕ цӕстдарды фӕдыл паддзахадон инспекцийы ӕхсӕнрайонон регистрацион фӕлварӕг хайадмӕ, уӕд номыр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн паддзахадон автоинспекцийы фӕсауӕрцмӕ ӕндӕр адӕймагӕн. Номыртӕ, кӕцытӕ не рцыдысты регистрацигонд азӕй фылдӕр, уыдон фӕлхатӕй лӕвӕрд цӕудзысты не мбӕстӕгтӕн. Уый дӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ нӕ горӕты бирӕ машинӕтыл конд ис, регистраци чи не рцыдис, ахӕм номыртӕ. Ӕмӕ уыдон та ӕвзӕрырдӕм ӕндавынц республикӕйы криминогенон уавӕрыл. Паддзахадон автоинспекци ма цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕны, зӕгъгӕ, фыццӕгӕм апрелы Уӕрӕсейы йӕ тыхы бацӕудзӕн машинӕ скъӕрыны барты фӕсарӕйнаг гӕххӕтт баивыны фӕдыл фӕткӕвӕрды закъон. Уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕстагдзинад кӕнӕ цӕрыны барты фӕдыл гӕххӕтт лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыцы шофыртӕн сӕ бон нӕ уыдзӕн машинӕ скъӕрыны барты фӕсарӕйнаг гӕххӕтмӕ гӕсгӕ машинӕ скъӕрын. Ацы ногдзинад бандавдзӕн нӕ республикӕйы цӕрджытыл дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ фылдӕрӕн ис уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад дӕр. Цӕмӕй машинӕ скъӕрыны бартӕ Хуссар Ирыстоны гӕххӕттытӕ уӕрӕсейӕгтӕ ивд ӕрцӕуой, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕмбӕстаг регистрацигонд кӕм у, уыцы бынаты фӕндаджы змӕлынадмӕ цӕстдарды фӕдыл паддзахадон инспекцимӕ ӕмбӕлон документтӕ бадӕттын. Не мбӕстӕгтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагад кӕмӕндӕриддӕр ис, уыдон се ппӕт дӕр хъуамӕ ацы аз фыццӕгӕм апрелмӕ райсой Уӕрӕсейы Федерацийы водительский удостоверениетӕ дӕр. Чи нӕ раива йӕ водительский удостоверение фыццӕгӕм апрельмӕ, уыдон та хъӕудзӕн дӕттын фӕлварӕн, куыд теоретикон, афтӕ ма машинӕ скъӕрыны фӕдыл дӕр. Фӕсарӕйнаг бӕстӕйы ӕмбӕстаг машинӕ скъӕрыны барты хицау иу азмӕ куы нӕ райса уӕрӕсейаг документ, уӕд ын Уӕрӕсейы территорийыл транспорты фӕрӕз скъӕрыны бар нӕ уыдзӕн. Ахӕм шофыртӕ та иваргонд цӕудзысты 5 15 000 соммӕ. Президент Гаглойты Аланы бахӕсмӕ гӕсгӕ скъола-агъоммӕ астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты бӕстыхӕйттӕ цалцӕг ӕрцыдысты, загъта нӕ исӕн къордӕн Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, горӕты къухдариуӕгадӕн йӕ фыццаг бӕрцон хӕстӕй иу ахуырдзаутӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ амал кӕныны хъуыддаг. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ахуырадон уагдӕттӕ бакодтой арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уымӕй размӕ уал сарӕзтой мобилон къорд, йе сконды ис сантехниктӕ, электриктӕ ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ. Уыдон азылдысты скъолатыл ӕмӕ сабидӕттыл ӕмӕ сбӕлвырд кодтой ӕнӕмӕнгхъӕугӕ куыстыты гуырахст. Ныридӕгӕн аиварсгонд ӕрцыдысты сантехникӕ ӕмӕ электроэнергийы хъӕндзинӕдтӕ. Ӕмбӕлон уавӕрмӕ ӕркодтой хъармдоны ифтонгады куыст дӕр. Нӕ рухсытӕ дӕр нӕ фӕцыдысты, уыдон дӕр иуылдӕр ссыдысты. Афтӕ сӕм сабидоны бӕстыхай кӕд нырма ӕрӕджы арӕзт ӕрцыд, уӕддӕр дзы уымӕ нӕкӕсгӕ коммуналон проблемӕтӕ цъус нӕ уыд. Бӕстыхайы бирӕ хатӕнты нӕ куыстой сантехникӕйы хӕтӕлтӕ, асастысты кърӕнттӕ, хинайӕн хӕтӕнтӕ ӕмӕ санузелтӕ. Сабидоны сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕугӕ куыстытӕ дӕр бакодтой цыбыр рӕстӕгмӕ. Дошкольное образовательное учреждение – это живой элемент, и там постоянно, там, где дети, постоянно бывают какие-то поломки. Наверное, месяца два назад, когда его назначили, он проходил по всем садикам, пришел и сразу начал с этого. В чем нуждаетесь, где я вам могу помочь? Потом он сам прошел по садику, увидел, какие у нас поломки произошли, мелкие, крупные. Сантехнику надо было менять, менять надо было краны. Ахӕм куыстытӕ бакодтой 12-ӕм астӕуккаг скъолайы дӕр. Бӕстыхайы фыццӕгӕм уӕладзыгӕй цыппӕрӕммӕ раивтой сантехникӕ ӕмӕ электроэнергийы хӕтӕлтӕ. Скъолайы хӕринаггӕнӕндӕтты сцалцӕг кодтой уӕлдӕфдзонтӕ ӕмӕ донхъармгӕнӕн колонкӕтӕ. Фӕивтой дарӕсивӕн хатӕны нывӕзт, уӕлӕнгай цалцӕггонд ӕрцыдысты коридортӕ ӕмӕ кълӕстӕ дӕр. Арӕзт ӕрцыди мӕнӕ ма куыд уынут, афтӕ къултӕ куыд нӕуӕг арӕзт сты. Мӕнӕ нын хосырыл дӕр нӕ уголоктӕ дӕр раивтам, фӕсовременнидӕр сӕ кодтам, фӕрӕсугъддӕр сӕ кодтам. Сывӕллӕттӕ дӕр аудгӕ ахастарын къласмӕ. Мӕ иуылдӕр куыд кӕсут, афтӕ иуылдӕр. Уӕ зӕрдӕмӕ сӕм сывӕллӕттӕ? Фӕрӕсугъддӕр стӕм? Скъолайы директор Дзигойты Альбинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы бакодтой стыр куыст. Нашей школе 53 года. Школа большая, многочисленная, поэтому проблем и неполадок тоже было очень-очень много. В ноябре мы обратились к главе администрации города Цхинвал Габараеву Алану Георгиевичу. Реакция была моментальная. Он обратился к начальнику ЖЭК Кутаеву Алану Шутаевичу, и к нам была направлена команда специалистов. Были устранены проблемы, неполадки. Хочется сказать слова благодарности от всего педагогического коллектива и от себя лично за оперативность в проведении ремонтно-строительных работ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕн хатдзӕгтӕ саразгӕйӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды ма цы бакусын ис, уыдон цъус не сты. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуг у иумиаг тыхтӕй горӕты инфраструктурӕ фӕрӕсугъддӕр кӕнын ӕмӕ социалон нысаниуӕджы объектты уавӕрмӕ хъус дарын. Фыццаг бон куыддӕр октябры мӕ назначение уыдис, афтӕ фыццагдӕр фембӕлдтӕн скъолатимӕ, садикты директортимӕ. Мӕ фыццаг мӕ куыст байдыдта садиктӕй. Алы садикмӕ дӕр райдыдтон мӕхуыдтӕг ссӕуын, ӕмӕ сын цӕмӕй сӕ проблемӕтӕ фенӕм. Директортимӕ дӕр нын ӕмбӕлд уыдис, ӕмӕ сын ӕй бамбарын кодтой, цыдӕриддӕр сын мӕнӕ проблемӕтӕ ис сантехникӕйӕ, электрикӕ, мидӕгӕй цы цыдӕриддӕр хъӕндзинӕдтӕ иуылдӕр уыдис, уыдон сын цӕмӕй саразӕм. Уый дӕр сын бамбарын кодтой, абоны бон нын Важнейший у, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕн уа хӕрд, хъармдзинад сын уа, хъарм дон сын ссӕуа, сӕ крышатӕ ма тӕзой. Вот элементарный цы сыда иттӕг условитӕй уыдон зӕгъӕн нын абоны бон мӕ бон у ӕмӕ цы зӕгъын саразӕм. Абоны бон ма нын дыууӕ скъола баззадис нӕвнӕлд, садиктӕм иууылдӕр уыдыстӕм, садикты иууылдӕр шы гӕнӕн уыдис, уыдон раивтам, сарызтам. Абоны бон дӕр цӕм ахӕм къуыри нӕ вӕййы ӕмӕ цӕ ма бӕрӕг кӕнон, ма цӕ бафӕрсон, цӕуыл тыхсут, куыд стут, сывӕллӕттӕ, фыццагдӕр сывӕллӕттӕ сты хъусдарды бын. Гӕбӕраты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕйрагдӕр у сабидӕттӕ ӕмӕ скъолаты сывӕллӕттӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын. Нырид дӕргъвӕтин рӕстӕджы дӕргъы медиацентр Ир у бӕстӕйы ахсджиагдӕр дискуссион фӕзуат, цыран сӕрибарӕй хъуысы цардуаджы алы къабазы экспертты хъуыды дӕр. Афтӕ ма политикты ӕмӕ политологты ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнадон архайджыты ӕргом ныхасы уӕзгӕ фӕрӕз дӕр. Медиацентр Ир парахат кӕны йе мгуыстад Уӕрӕсейы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр информацион-аналитикон фӕрӕзтимӕ дӕр. Плиты Янайы репортаж. Ацы азты центры дискуссион фӕзуат райста бирӕ уазджыты, куыд республикӕйы, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ дӕр. Медиацентры ӕппынӕдзух хъусдарды бын ис политикон системӕ, экономикӕ, демократи, ӕмбӕстагон ӕхсӕнады райрӕзт. Быцӕутӕ ӕмӕ дискусситы хайад райсынц эксперттӕ, политологтӕ, хицауады ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ дзырд фӕцӕуы ӕвзонг паддзахады рӕзты алыгъуызон фарстытыл. Ацы хъуыддаг иууыл актуалондӕр уыд 2010 азы, уӕд арӕзт ӕрцыд медиацентр. Очень активно работали у нас, ну, на интереснейшие темы проводились дискуссии. Сейчас, конечно, многие могут сказать, ну вообще какая польза от круглых столов? Ну, дорогие друзья, ну, проблемы начинаются с озвучивания. И понятно, что многого, может быть, мы и не можем решить. Хотя, кстати, есть у нас такие моменты, когда мы смогли проследить за проблемой до конца. Ну, так или иначе, вот, работа наша велась с большим интересом. К ней относились наши общественные деятели, политики, депутаты. Всегда с удовольствием мы их приглашали. Телевидение нам шло навстречу, потому что были времена, когда делалась специальная передача, спецрепортаж. Медиацентр уадзы журнал «Вестник», ис ын йӕхи сайт дӕр. Йӕ кӕсджыты нымӕц кӕны фылдӕр, ссарӕн дзы ис, ныронг зындгонд чи нӕ уыд, ахӕм цаутӕ ӕмӕ фактты фӕдыл информаци. Уымӕй уӕлдай ма журналты мыхуыр ӕрцӕуы тымбыл фынгты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕрмӕджытӕ. Определенная система у нас появилась. Вот и в прошлом году мы вот наш последний журнал, вот «Осетия и Россия, 250 лет вместе». Здесь такие интересные есть материалы. Организаци у дискуссион фӕзуат, экспертты хайадистӕй дзырд фӕцӕуы политикон ӕмӕ экономикон фӕдыздӕхӕнты актуалон фарстыты фӕдыл. Организацийы сӕйраг нысӕнттӕ сты адӕймаджы монон, хъомыладон ӕмӕ эстетикон хъӕзныгдзинӕдты сӕндидзын кӕнын. Ныр тымбыл фынгты темӕ рауӕрӕхдӕр уыдзӕн, медиацентр фӕнд кӕны йӕ архайд фӕивын. Мы собрались несколько раз, вот тут проанализировали, мы немножко формат наш меняем. Дискуссионной, конечно, площадкой мы остаемся, но в целом мы делаем крен в сторону, так сказать, исторического общества, да, вот даты, которые важные даты в истории нашей республики, мы вот хотим еще раз к ним подойти с такой точки зрения прикладной. Не знаю, что получится. Вот мы первую готовим уже в конце марта по отношениям, я называю осетино-осетинским отношениям, отношения Южной Осетии и Северной Осетии, вот как они складывались, вот начиная с признания, потом пошли подписание договоров. Медиацентры куысты сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы уӕрӕсейаг хуссарирыстойнаг ахастыты мониторинг ӕмӕ анализмӕ. Уымӕй уӕлдай ма медиацентр Ир активонӕй ӕмкуыст кӕны уӕрӕсейаг ӕхсӕнадон структурӕты ӕмӕ информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Президенты номӕй стӕм мардийы цытӕн ивгъуыд къуыри Хуссар Иры сылгоймӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта хицауады сӕрдар. Бӕрӕгбойнон изӕр уагъд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ уӕд загъдӕуыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайад чи исы, уыдон ныййарджытӕн. Ӕстӕм марты сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбоны цытӕн Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты хицӕн дӕсныйӕдтыл хӕст сылгоймӕгтӕ. Мадзалы райдианы президент Гаглойты Аланы номӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Джусойты Константин бакаст паддзахады сӕргълӕджы арфӕйы фыстӕг. Гаглойты Алан банысан кодта, адӕймагады царды сылгоймаджы егъау нысаниуӕг. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Ирыстоны сылгоймӕгтӕ кӕддӕриддӕр уыдысты монон сыгъдӕгдзинад, кад ӕмӕ рӕсугъддзинады цӕвиттон. Дорогие женщины, поздравляю вас с Международным женским днем, праздником, наполненным теплом, душевной щедростью и искренними нежными чувствами. 8 марта – один из самых теплых добрых праздников. Сегодня звучат слова восхищения и благодарности нашим мамам, бабушкам, женам и сестрам, дочерям и коллегам за вашу верность, надежность и поддержку в любых испытаниях. Женщина в Осетии издревле олицетворяла собой символ нравственного идеала чести и красоты. Вы – хранительницы домашнего очага, семейных ценностей и основа нашего общества. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма йӕ арфӕйы банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты сылгоймӕгтӕ нӕлгоймӕгтӕн уыдысты фидар чъылдым. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад кӕй фырттӕ исынц, уыцы мадӕлты номыл. В самые тяжелые для Родины времена осетинские женщины наравне с мужчинами ковали победу во имя мира и спокойствия на нашей земле. Ваш женский подвиг безмерен, и он, конечно же, заслуживает самого высокого признания. Особые слова благодарности в этот праздничный день хочу адресовать матерям, чьи сыновья сражаются в зоне специальной военной операции. Ваши дети – гордость Осетии. Их мужество, верность долгу – пример для всех нас. И мы с нетерпением ждем их скорейшего возвращения с победой. Дорогие наши женщины, вы берете на себя ответственность за решение порой очень сложных задач и добиваетесь успехов в самых разных направлениях, вновь и вновь доказывая, какой неодолимой силой обладает женское сердце. Ваша забота и душевное тепло вдохновляют нас на новые свершения. От всей души желаю вам счастья. Пусть в ваших домах всегда царят уют, радость и благополучие, а в сердцах любовь и уверенность в завтрашнем дне. С праздником вас, с Международным женским днем! Президент Республики Южная Осетия Алан Эдуардович Гаглоев. Цытджын ӕмбырд дарддӕр кодта бӕрӕгбонон концертӕй ӕмӕ райдыдта ирон адӕмон кафт Симдӕй сӕххӕстӕй кодта сывӕллӕтты хореографион ансамбль Ирон. Ӕстӕм мартъийы цытӕн Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдис сарӕзта бӕстӕйы хуызфыссынады хуыздӕр экспонатты равдыст. Экспозицийы ма равдыстой Тугъанты Махарбичы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студентты куыстытӕ дӕр. Чертхъоты Регин ӕрмӕг. Хуссарирыстойнаг нывгӕнджытӕ хорз лӕвар бацӕттӕ кодтой сылгоймӕгтӕн. Нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы уагъд цӕуы ӕстӕм мартъийы бӕрӕгбоны цытӕн равдыст. Мадзалы райдианы нывгӕнджытӕ иу уысмӕ лӕугӕ ссардтой Зассеты Сӕрмӕт ӕмӕ Валерий Авагимовы рухс нӕмттӕ. Равдысты ис Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны нывгӕнджытӕ, сывӕллӕтты нывгӕнӕн скъолайы хъомылгӕнинӕгты ӕмӕ Къостайыхъӕуы нывкӕнынады скъолайы ахуыргӕнинӕгты куыстытӕ. Равдыст бацӕттӕ кодта республикӕйы нывгӕнджыты цӕдис. 20 авторы куыстытӕй 35 сты хицӕн хуызты пейзажтӕй райдайгӕйӕ абстракцийы онг, фӕлӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты сылгоймӕгты номыл. Поздравляем всех женщин Южной Осетии, России, да и всего мира с этим замечательным праздником. Желаем всем, я сам лично, я всего Союза, мирного неба в первую очередь, отменного здоровья, благополучия, счастья. Все постарались, кто здесь принимает участие. Спасибо им всем большое. И тем, кто участвует, и тем, кто это организовал. Это члены правления. Выражаю им огромную благодарность за их труд. Бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта культурӕйы министры хӕдивӕг Дзеранты Джульетӕ дӕр. Сегодня в преддверии такого замечательного праздника женского дня вы подарили Союз художников. Наши художники, уважаемые наши художники, подарили нам такую прекрасную выставку. Такую. Я думаю, что кто вот придет, теплом веет вот от каждого, от каждой работы. И кто придет на выставку, равнодушным никто, наверное, не уйдет. Къостайыхъӕуы нывгӕнӕн студийы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджыты куыстытӕ дӕр сты равдысты. Сӕрмагондӕй равзӕрстой сылгоймӕгты зӕрдӕмӕ цы куыстытӕ фӕцӕуа, ахӕмты. Нывгӕнджытӕ равӕрдтой сӕ хуыздӕр куыстытӕ. Се хсӕн фенӕн ис аив пейзажтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ, радзырдта Гӕбӕраты Барис. Нывгӕнджытӕ сӕйраг рӕсугъддӕр, куы сӕм бакӕсай, уӕд иууылдӕр. Ӕмӕ архайынц, кусынц, сывӕллӕттӕ дӕр хъомыл кӕнынц Ирыстоны сылгоймӕгты астӕу фӕстӕ никуы фӕлӕууыдысты. Уый, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ рӕтты ма никуы уыди ахӕм хабар. Мӕ сын арфӕ кӕнын, сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнӕд, сӕ зӕрдӕтӕ хур фӕрсӕд, сӕ хъӕбултӕ цалфын бӕласыдӕриддӕр адӕм сӕры ӕвдонимӕ иумӕ. Равдысты фенӕн ис Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Бигъуылаты Барисы конд нывтӕ дӕр. Йӕ куыстыты уый бацархайдта ногӕй та сылгоймаджы фӕлгондзӕн кад скӕнын. Равдысты ис сылгоймаг-нывгӕнджыты куыстытӕ дӕр, ӕмӕ бӕрӕгбоны хӕдразмӕ ацы хъуыддаг мадзалӕн дӕтты уӕлдай стырдӕр нысаниуӕг. Как тут сказали, женщина – это двигатель прогресса и вообще сиятель мира на этой земле. Дай Бог, чтобы в преддверии 80-летия Победы, Дня Победы, чтобы на самом деле вот этот праздник 8 марта было как бы сподвигнуто тем, что победа наконец-то пришла на нашу землю. Равдыст уагъд цӕудзӕн фыццӕгӕм апрелмӕ. Равдыстмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ ӕнӕаргъӕй аив куыстытӕ фенын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.